Yamroq qo'yash qaratib, tagarab yurishda, yig'lab tashmaydi shu qadar deyishda. Yamroq qo'yash qaratib, tagarab yurishda, yig'lab tashmaydi shu qadar deyishda. Кескәй генә булуына карамастан, Әминә Гаетбаева сагыу сыгышы менән барыһына ла үҙен сәхнә йондоҙы итеп танытты. Йыр-моң яратыусы ҡыҙсыҡ киләһе бәйгеләрҙә лә ҡатнашасаҡмын ти. Жюри ағзалары уның сығышын юғары баһалап, гран-при менән бүләкләне. Мин Гаетбаева Әминә, Ҡурай балалар баҡсаһына йөрөйөм. Мин был конкурста Йомроҡ ҡояш тигән йырҙы йырланым. Ҡаланың балалар ижады үҙәге был көндө 6-нсы Бөтә донъя фольклориада сиктәрендә балалар баҡсалары араһында уҙғарылған Берләшмә кубогы фестивалендә ҡатнашыусыларҙы йыйҙы. Был бәйгелә ҡаланың 17 балалар баҡсаһында тәрбиәләнеүселәр хикәйәт һөйләү, һүрәт төшөрөү һәм йыр-быйыу башҡарыуҙа көс сынашты. Фестивалде уҙғарыуҙа ҡаланың Азатлыҡ халыҡты социаль тәьмин итеү үҙәге һәм мәғариф бүлеге ҙур булышлыҡ күрһәтте. Был фестивальде үткәреүҙә ҙур ярҙамды һәм беренсе булып башлаусылары булып Әйгөл балалар баҡса һәм Аленушка балалар баҡсаһы торҙо һәм беҙ уларҙың инициативаһын бергә туплап алып, проект яҙып, беҙ шуны президент фондының гранттарына бирҙек һәм шунда еңеп сығып, ошо фестивальде үткәрҙек инде. Ҙур рәхмәт әйткем килә ата-әсәләргә, педагогтарға, бөтә балалар баҡсаһына. Ошондай фестивальдар бик бүгенге көндә улар кәрәкле, сөнки беҙҙең балаларҙы төрлө милләтте дәүләттә йәшәйбеҙ һәм бер-береһенә һөйөү, бер-береһенең милләтенә ҡарата һәйбәт ҡарашта булыуҙы өйрәтәйем. Шул уҡ бына бергә сәхнәлә башҡорт балалары, татар балалары, урыс балалары бергәләшеп, итәкләшеп, ҡыуанып сығып йыр йырлайлар, башҡорт йырында, урыс йырында. Шуға күрә ошо беҙҙең киләсәк һәм беҙҙең киләсәк ошо халыҡ берҙән булһа, беҙҙең киләсәк өмөтлө булыр тип ышанам. Фестиваль 3 бүлектә уҙғарылды. Беренсе бүлегендә тәрбиәләнеүселәр һүрәт төшөрөү, графика эштәрен башҡарып, Технотерра балалар паркында күргәҙмәлә ҡатнашты. Икенсе бүлектә Тыуған яғым йәшә һәм сәскә ат исемле ярыш балаларҙың ижади эштәрен барланы. Фестивальдең 3-нсө өлөшө балаларҙың үҙенсәлекле жанр, декламация һәм ижади һәләт номинациялары менән баһаланып, иң сағыу йыр-бейеүҙәр гала концерты менән тамамланды. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте.